Mae'n anodd credu bod wythnos gyfan arall wedi mynd. Mae pawb yn dweud bod y diwrnod yn hir, ac eto yr wythnosiau yn rhedeg fel milgi ar ôl gwningen ac yn diflannu I niw gilydd yn hynod gyflym iawn. Wel, ta beth am ni. Hebrew, Hebrews. Rheam I Saesneg I chi. Let us run with endurance the race that is set before us. Felly, penod 12, adnod 1. Wedyn ni hebreid yn Gymraeg. A'r hedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio. Mae'r rhai yn credu bod Dyw yn gwybod yn ein adnabod ni cyn yn bod ni'n cael yn geni ac yn gwybod beth sy'n mynd I fod. Beth sy'n o'n blaenau ni, beth sy'n mynd I ddigwydd yn ni, mae'n oes. I ni lwcus iawn, so ni'n cael y wybodaeth ni. Ne fydden ni wedi gwneud llot o bethau ag o fideo ac olli cwsg lawer iawn ni. Cyn bod I byd yn digwydd yn ni. A mae diffygion mewn bywyd. Mae yna rwystrau mewn bywyd. A mae'r gair yn gweithio ni cari ymlaen. Os ti'n gwmpo, cwdlan ar y drad. Os oes yna broblemau o dy flaen di, setlan I dan lawr, meddwl peth drosto, a bwrw mewn i'w setlo nhw. Chi'n meddwl am blentyn yn dod I gerdded. A'r plentyn bach, mae'n codi ar ei drad, a wedyn mae'n cymryd cap, a mae'n gwbl. Oedd hi'n aros ar lawr? Nari. Mae'n codi to, a mae'n cymryd cam, a mae'n gwbl. Oedd hi'n eisiau lawr? Nari. Mae'n cael cysur gyda'i fam, mae'n cael cysur gyda'i dad, mae'n cael cysur gyda'i mangi ar y cu. A mae'n codi, a mae'n cymryd un cam, doi cam, a mae'n gwbl. Fel na, mae'n dod I gerdded. O blegyn mae'r diffygion o'r problemau sydd yn gwynebu ni yn creu yn cymeriad ni. Nawr, rwy wedi cael llon bol o'r Covid yma. Diolch yr arglwydd, dwi ddim yn ei ddale eto. O, fi wedi cael y jab, do, fi wedi cael hwnnw. A mae'r aros nawr tair wythnos cyn bod y brechiad na yn dod yn effeithiol. A wedyn, fi'n rhaid I gael un arall yn mis Ebrill. A wedyn, gobeithio, fyddai'n gallu mynd mas. A fyddai'n gallu siglo llawer rhywun, neu fyddai'n gallu rhoi cwtsh I rhywun. Gobeithio, dwi'n mynd gwybod, amser a ddwyed. Ond mae yn rhyfedd bod problemau a diffygion a'r pethau sydd yn codi a nawster o'n blaenau ni yn ymgneud ni beth I ni. O'n i'n darllen am giraffs. Nid bod y fydd ddordeb mawr mewn giraffs. So gwbl, fi wedi gweld nhw ar y teledu ac yn y blaen, fi wedi gweld nhw mewn zoo, a maen nhw'n gyrtyriad rhyfedd iawn. Rhyfedd iawn. Pan bod y giraff yn geni I fabi, mae'r fam ar ei thraed. A'r peth cyntaf sydd yn dod mas I weld y byd yw trad blaen a wedyn y pen. A mae'r fam yn rhoi un push fawr, a mae'r cyfan yn dod mas, a mae'r giraff bach yn gwmpo. A wyddech chi faint mae'n gwmpo? 10 trodfedd. Na niwch na fframin drws. Mae'n cwmpo gymaint hynna, a mae'n disgyn ar ei gefen. Mae'r fam wedyn ni yn cymryd I cam fel bod e o dan I boli. A mae'n ffennu lawr ac yn edrych yno fe, a mae'r un bach yn neud I orau godi ar ei drad. A mae'n llwyddo. Oedd hi'n gallonydd? Nadi. Mae'r fam roi cic iddo fe, gwmpo fe. A chi'n meddwl, diw yn y beth oed. A wedyn mae'r un bach yn straffaglu a mae'n codi to. A mae'n cael cic arall a lawr ag e. Nes yn y diwedd, chi'n I weld yn edrych ar ei fam, mae'n gweud, wel, mam bach, beth sy'n bod, swy'n bod codi. Mae'n cael cic arall wedyn ni I helpu fe godi. Nawr, mae'r rhaid yr un bach ddysgu redeg a cherdded ar unwaith o blygyd mae'n byw mewn lle peryglis, lle fydd yna fwystfilod arall yn dod a gwneud cyn nhw yma sydd o fe. Heb law fod e'n gallu'r hedeg gyda'r fam a'r lleill yn y dyrfa o giraffs. Nawr, lle mae cic yn ei gael gyda'r Covid, bych chi'n meddwl? Mae'r rhaid I gael cic, dyn nhw byth wedi codi. Na nhw ddim. Mae'r rhai wedi cael cic, a maen nhw'n gwadu fod y fath beth I gael.
dwi'm yn gwybod le mae'r un yn byw. I fi mae'n fel ostrich a'i pennau yn y tywod yn tyfu. Na'i problem nhw yw hynny. Mae'r ei arall yn ei wyneb i fe ac yn wstro ac yn byw o ddydd i ddydd, gorau gallu nhw, ac maen nhw'n dod yn gryfach. Nid yn wanach, dod yn gryfach. Diolch yn fawr maen nhw'n to. Ni gyda gofio ni. A'r hedeg yr yrfa sydd o'n blaen, heb ddiffygio, heb roi miwn, heb eisiau lawr, heb ddorwedd a gweud, rwy'n rhoi lan yn eistedd rendor, na, dim hwnnw o gwbl. Heb ddiffygio. A wedyn y tymed bach arall. Gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Mae gyda ni esiampl. Siwt fyddech chi'n teimlo os y popeth a ddigwyddodd iddo fe wedi digwydd i chi? Da, dwi ddim yn mynd i roi ystyr. Chi sy'n gwrando arna i chi'n gwybod beth sy'n gyda fi. Bydd y llawer ohono ni wedi rhoi lan. Bydd y llawer ohono ni fel Pedr wedi wadu fe. Bydd y llawer ohono ni fel Judas felly wedi fradychu fe. Ond y sialens i chi a fi yn ystod y Covid hwn ac unrhyw anawster arall sydd yn dod yn erbyn ni fel ton yn erbyn y graig yw sefyll fel y graig. Peidio rhoi miwn a peidio a diffygio. Fi'n licor frawddeg, fe ddaw hael ar y fryd, mae hynny'n siŵr. Bendith arnoch chi gyd, cadwch yn saff, bawb.